Lakiannya asal tiga aja jar Suai. Akal waras, ada baras, senjata mukmin karas. Ya am sudah. Ini nikmat lakian Suai. Ya lah, akal waras, ada baras, artinya cukup haja makan, minum. Nang itu karas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala radhiyallahu anhu. Qala Allahu ta'ala, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab." Kemudian di antara ayat yang menceritakan atau memadahkan kepada kita tentang tingginya kedudukan orang nang berilmu agama tu. Ujar Allah Ta'ala, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina ya'lamun." Katakan, wahai kekasihku, Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahai kekasihku, ujar Allah Ta'ala, padahakan lawan umat ikam, padahakan lawan hambaku. Adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Ya kah? Jaka bahasa dalam ilmu tata bahasa ni Suai, istifham inkari. Ya kah? Batakun tetapi maingkari lawan pertanyaan tadi. Sama lah jar Tuhan, bahasa kita nih, orang nang beilmu lawan nang kada beilmu. Nah, tentu jawabannya kada sama. Ya kah? Banyak kelebihan orang nang beilmu dibanding jauh banar daripada orang nang kada beilmu tadi. Maksudnya apa? Maksudnya, ujar Allah Ta'ala, jadilah engkau atau ikam itu, wahai hambaku, menjadi hambaku nang beilmu agama. Nah, bahasanya nih, sudah. Ujar Allah Ta'ala kada sama kalo bahasa kita nih. Orang nang beilmu lawan nang kada beilmu tuh. Orang beilmu beribadah sesuai dengan tuntunan dan diterima ibadahnya tadi. Mun nang kada beilmu bahapal kada diterima. Nah, maksudnya napa? Jadilah ikam itu orang nang beilmu, ujar Allah Ta'ala. Innama yatazakkaru ulul albab, ya kah? Sesungguhnya orang yang berakallah yang dapat menerimakan pelajaran. Nah, jadi salah satu nikmat nang Allah berikan lawan kita adalah adanya akal sehat, waras. Nah, Suai, waras ini termasuk nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kada kawa dihinggaakan, nang kada kawa diukur lawan harta benda dunia. Akal waras, akal sehat. Ya kan? Bah, baisi duit banyak misalnya, rumah ganal, mobil banyak, tetapi misalnya akal waras kadada. Jangankan setengah, Suai, miringnya ini nah. Seon gin kurang, iya kah? Nah, iya am sudah. Nah, maka itu kita diwajibakan untuk memelihara akal sehat kita. Di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan kita untuk meminum atau mengkonsumsi khamar dan jenis-jenisnya yang bisa memabukkan, menghilangkan akal sehat kita. Itu tuh. Jadi wajib menjaga kita akan akal sehat kita ini. Nah, Jadi syukur, ya kah, orang nang Allah berikan akan akal sehat, nah, awak sehat, nah, ya alhamdulillah sudah sesuai. Jaka bahasa guru bahari itu sudah, lakiannya asal tiga aja ja sesuai. Akal waras, ada baras, senjata mukmin karas. Ya am sudah. Ini nikmat lakian suai. Ya lah, akal waras, ada baras, artinya cukup haja makan, minum. Nang itu karas. Nah, akal waras, ada baras, nang itu lamah, kada nyaman jua. Ngitu karas, ada baras, akal kada waras, camuh jua kena. Innama yatadzakkaru ulul albab. Sesungguhnya orang-orang yang berakallah yang mampu menerima pelajaran. Ya kah? Sebenarnya kita berataan ini orang nang pintar. Kadada nang bodoh tu, kadada bahasanya. Asal, ya, mau kita untuk menuntut akan ilmu agama. Mintu tuh. Ya kah? Nah, kemudian ayat berikutnya, "Ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab, afala ta'qilun." Mengapa kamu menyuruh orang lain mengerjakan kebaikan, padahal kamu sendiri melupakan kewajiban sendiri? Padahal kamu pandai baca kitab itu, maka tidakkah kamu berpikir? Ini ancaman bagi orang-orang nang menyuruh atau memerintahkan orang berbuat baik, inya kada menggawi. Nah, ujar guru bahari saya waktu di Darussalam, ini adalah orang nang menyampaiakan, menyuruh mengerjakan kewajiban. Kita menyuruh orang sumbahyang, nah, kitanya kada sumbahyang. Nah, kena kita nih ayat ini, nyawa bisa aja menyuruh orang jar Tuhan, nyawa kada menggawi. Nah, dipintangan kewajiban. Nah, adapun nang bab-bab sunat, ya kah? Nah, sampaiakan aja, dengan kita menyampaiakan niatan nang utama untuk diri kita dulu. Nah, kemudian mudahan kawa mintu tuh orang lain jua maamalakan. Jadi menyampaiakan sesuatu, misal kaya kita zaman wahini kan bahasanya tuh sudah posting. Nah, ya kah? Kita dapat misalnya ilmu dari media sosial mintu tuh. Lalu kita share bahasa wahini. Nah, kita men-share itu nang pertama niatan kita, mudahan aku kawa maamalakan kata-kata ulama atau video, potongan video ulama kah, potongan video ceramah ustaz kah, guru kah, asal nang Ahlussunnah wal Jamaah lah. Nya banyak jua di medsos tu nang buhan nang mauk-mauk. Ya kah? Nang pahamnya kada Ahlussunnah wal Jamaah tu hati-hati jua. Bejanggut guru ai ja. Ya kah? Bebolang jua dahinya hirang ja. Bujur bejanggut bebolang dahinya hirang, tapi misalnya akidahnya kada Ahlussunnah wal Jamaah, jangan dituruti. Itu tuh. Ya kah? Nang Ahlussunnah wal Jamaah aja. Nah, kita misalnya membaca, kemudian kita share, kita sebarakan. Nah, dengan niatan nang pertama, mudahan sorang kawa maamalakan. Nah, kemudian mudahan nang kita bagikan tadi menjadi amal jariah lawan kita. Jadi selama orang menggawi nang kita sampaiakan tadi sudah, selama itu kita mendapatakan pahala, amal jariah ngarannya. Nah, dan sebaliknya, suai, bila nang kita sebarakan nang sifatnya dosa, nah, iya am, dapat tarus kita kiriman dosa. Di grup maulid menyebar link nang pelem mauk ngitu misalnya. Nah, jadi nang segrup ini pulang menyebar pulang ke lain, menyebar, menyebar. Nah, berapa orang menonton gara-gara kita menyebarkan nang pelem kada baik tadi tuh. Nah, saitulah kita dapat jua kiriman dosa. Jadi bijaksanalah bermedia sosial, macam-macam di sini. Nang mahujat ulama, nang mahujat habaib, ya. Kayapa guru? Jangan ditonton, itu aja sudah. Semakin kita tonton, semakin nang pertama kita hati timbul panas. Akibat hati panas timbul membuka channel inya, bahujungnya tujuannya nang itu. Channelnya dikenal orang, biar inya dihujat kayaknya kada menggaduhi. Followers naik inya, ya kah? Apa, subscribe-nya naik, itu nang dicarinya. Jadi bila melihat, ah, lewat aja sudah, jangan digaduhi. Ya kah? Nang penting kita, apa nang digawi oleh guru kita, itu nang kita gawi. Allahyarham Abah Guru malam Senayan maulitan. Maulitan kita umpat. Menyempatakan seminggu sekali hadir di majelis sidin. Malam Jumat sidin burdahan. Baca burdah jua. Nah, itu ja kita. Tiap hari misalnya wirdul latif, mudahan kawa maamalkan itu. Ya kah? Jadi apapun nang urang mahujat, nang macam-macam, sudah. Mulai bahari sudah. Rasulullah kurang apa tuh? Ada aja Abu Jahalnya. Semakin kita malawani, semakin ungah inya. Nah, mintu tuh. Semakin ungah. Kena ujung-ujungnya apa, Su? Materai 10.000, minta maaf, Su ai. Itu ujung-ujungnya kena itu ujung-ujungnya. Yang penting kita jangan taumpat-umpati kaya itu nah, pendapat-pendapat nang mauk, nang macam-macam. Pokoknya apa nang sudah Allahyarham Abah Guru nasihatakan lawan kita, sidin padahi lawan kita, itu sudah kita jalanakan. Macam-macam ini sudah. Nah, jadi hati-hati jua kita. Artinya tu mun kita sekedar hanya menyampaiakan, kada maamalakan, nah, naudzubillah min dzalik. Jaka bahasa urang tuha bahari itu, Su ai, jangan jadi lilin, jar sidin. Apa lilin tu, Guru? Lilin tu inya memberikan cahaya lawan urang lain. Lo, lilin, pajah lampu kita. Nang balum ada zaman nang sinter anu nih, emergency segalaan sinter di HP nih. Kan menyalakan lilin kita bahari itu loh. Zaman-zaman arwah nini hidup, arwah kai hidup. Jangan nang kaya lilin, jar sidin menasihati kita tuh. Nyawa jangan nang kaya lilin, arwah nini bahari bakisah anu manasihati, Su ai. Napa nih lilin tuh nyawa bujur ai urang dapat apa fadilah atau manfaat inya, tapi inya sorang habis tabakar. Urang maamalakan, kita manyampaiakan haja. Urang masuk surga, misalnya tinggi darajatnya, surang surganya randah, kanapa? Kada maamalakan, manyampaiakan haja. Tu nang sunnah, amun nang wajib pang urang manggawi sorang kada, naudzubillah min dzalik, ya nang jadi lilin tu. Bakar urang. Urang ambil manfaat lawan sorang. Manfaat kebaikan, iya kah? Nang sorang sampaiakan, sorang kada maamalakan. Itu ruginya tuh. Kemudian firman Allah Ta'ala, "Masalul ladzina yahmilut Taurata tsumma lam yahmiluha kamatsalil himari yahmilu asfara. Bi'sa matsalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah, wallahu la yahdil qaumadz zalimin." Perumpamaan orang yang dipikulkan kepadanya kitab Taurat, ya kan? Buhan Yahudi nih. Kemudian mereka tidak memikulnya. Artinya diberi petunjuk dengan diturunkan kitab Taurat lawan buhan Yahudi, tapi kada diamalakannya, Su ai. Itu seperti perumpamaannya ujar Allah Ta'ala nang kaya keledai. Ya kah? Keledai. Hati-hati jangan salah baca. Tabaca kaladi, Su ai, ya am. Jauh banar bedanya. Ya kah? Urang kaladai. Kampung itu haram dimakan, kaladai hutan itu bulih dimakan. Nya tabaca kaladi, Su ai. Kaladi kampung itu haram dimakan, napa ada tabang banar wan kaladi. Urang kaladai. yang membawa kitab yang besar. Sangatlah buruknya perumpamaan kaum yang mendustakan ayat-ayat Allah. Ya kah? Ya kaya jaka bahasa kita wahini, ilmu agamanya pelajari, tetapi kada manfaat ilmu agamanya tadi lawan inya. Tujuannya ya mungkin duniawi. Ya, itu sudah. Jadi tolong doakan ulun, ulun jua mendoakan pian-pian barataan. Mudah-mudahan salamat dunia akhirat nih. Artinya ya kita ilmu agama nih untuk sama-sama kita mudahan kawa maamalakan. Dan tujuan kita ikhlas karena Allah Ta'ala. Kadada tujuan duniawi tuh. Nah, kena ada was-wasnya macam-macam suai. Di awal-awal bagus kita. Nah, timbul kena was-was duniawi ini nang mahaur nang keikhlasan hati kita nih. Nang dihindarakan. Jadi menuntung bahasanya tuh. Makanya senantiasa doanya tuh sulah. Itu nang doa tuh guru bangil suai. Mahadiahi apa maijazahi lawan Allahyarham abah guru nang Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufik wal hidayah wal istiqomah wa husnal khatimah. Itu lengkap sudah. Taubat, maghfirah, imbah kita betaubat minta Allah beri kita ini mau betaubat, wal maghfirah, Allah ampuni kita karena kita betaubat. Taufik hidayah, minta petunjuk selalu kita untuk kawa mengerjakan amal ibadah dan menjauhi segala nang sidin larang. Senantiasa Allah berikan kita taufik hidayah itu tadi. Istiqomah, nah ini tetap dalam ibadah, dalam taufik hidayah, dalam taubat, dalam maghfirah, istiqomah, akhirnya napa su? Husnul khatimah. Itu tuh doa yang Allahyarham Guru Bangil ijazahkan lawan Abah Guru, dan sidin meijazahkan secara am lawan kita barataan sebagai orang nang mungkin sudah bisa mengaji lawan sidin sebagai murid, nang misalnya nang dudi ini nang belum kada sejaman lawan sidin, artinya sidin sudah meninggal, kita hanya tahu misalnya, ya kah, nah sebagai muhibbin sidin, pecinta sidin, diijazahkan secara am sudah doa itu tadi, jangan pernah kada terbaca. Usahakan lima waktu terbuat doa tadi tuh. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Ya kah? Ilahana tub alaina taubatan nasuha wa hawil ahwalana ila ahsanil hal. Ya Allah, pian nang maobah-obah hal keadaan, hawil ahwalana, obahakan, tetapakan hal keadaan kami ini ila ahsanil hal, nang bagus-bagus saja, bahasa kita. Ya Kabir, ya Muta'al, ya Maulana, ya Mujib, ya Hadirul ya Ghaib, tawassalna ilaika bil Habib, taqdi hajatina. Ya Allah, kami ini banyak bisian hajat, banyak anu bisian keperluan. Amun bahasa Indonesianya suai ngalih kita menyampaikan keperluan nih, kebutuhan. Nah, ngalih ulun su. Kena ngalih orang kampung kena, apa jar guru ngitu jar. Ya kah? Sedikit-sedikit kebutuhan, kebutuhan. Nah, Anda butuh saya, saya butuh Anda. Kita sama-sama butuh jar. Nah, jawabannya gaya di baparak. Artinya saya perlu Anda, Anda perlu saya. Kita sama-sama memerlukan. Itu tuh. Ya, nang bahasa Allahyarham Abah Guru Bakri bahari bakisah surah orang PPL di Dinas Pertanian suai datang apa model kaya menjelasakan metode pertanian nih, bahari kan ada itu. Imbah tuntung suai lalu anu sesi tanya jawab. Nah, imbah itu jar yang PPL orang Jawa tadi, bapak-bapak sekalian, nah ya kan, apa bapak-bapak sekalian butuh pacul? Nah, kada ya butuh kami kada pacul, ada haja, ada haja aja. Nah, jar PPL bingung, nang buhan kampung bingung, maksud PPL tadi, pian perlu kah lawan cangkul? Kan pacul tuh bahasa Jawa, cangkul bahasa kita suai. Butuh kan perlu artinya. Nang orang kampung kada tahu bahasa nang kaitu. Bapak butuh pacul, nah pemahamannya ampun kita nang pacul kada aja buhannya, ada ai pun kami aja kada pacul kada. Maksud PPL tadi perlu cangkul kah misalnya handak maanu sawah nih. Kan bahasa aja suai. Sedikit anu ya Allah lain artinya sudah. Jadi orang-orang nang kada maamalakan lawan kitabnya tadi ini kan mengisahakan akan perihal orang-orang Yahudi nang Allah berikan kitab Taurat tapi kada maamalakan. Nah, ya kiasnya lawan kita, Allah Ta'ala sudah menurunkan Al-Quran sudah, ya kah, untuk mukjizat sebagai mukjizat kepada baginda Rasul untuk kita umatnya maamalakan, tetapi ketika kita kada kawa maamalakan dan kada mau maamalakan, nauzubillah min zalik. Kurang lebih aja perihalnya tadi nang kaya keledai nang di atasnya diandak akan kitab kada memberikan manfaat sama sekali lawan inya, nauzubillah min zalik, ya lah. Nah, kita masuk bab nang kedua sudah daripada nasihat tentang amar ma'ruf dan nahi munkar. Ya kah? Artinya memerintahkan, menyuruh orang mengerjakan kebaikan dan menegah orang daripada berbuat munkar. Nah, ya kah? Firman Allah Ta'ala, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Dan hendaklah di antara engkau itu satu golongan umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar. Nah, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Dan hendaklah jadi sebahagian kamu itu, ujar Allah Ta'ala, orang nang menyuruh untuk mengerjakan kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Nah, bahasa kita wahini suai, jadilah antara kamu itu orang nang da'i, ya kah? Orang nang mengajak daripada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Nah, orang-orang nang bahasanya nih sebagai da'i ini, ini ulaika humul muflihun. Mereka adalah orang-orang yang beruntung. Bila kita kawa menjadi seorang da'i, ya kah? Nang nyata dulu, nang nyata dulu untuk diri kita sendiri. Artinya tuh kita sebelum menyeru orang lain, serulah diri kita sendiri untuk bisa mengerjakan segala macam bentuk kebaikan, ibadah, dan menegah, mencegah dari segala macam akan maksiat atau hal-hal nang Allah Ta'ala, Rasulullah larang lawan kita. Artinya, jaka bahasa kita Banjar ni suai, caramahi diri sorang dahulu. Mintu tuh. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga, perisai, benteng diri nyawa dahulu, ujar Allah Ta'ala. Wa ahlikum, dan keluarga nyawa akan siksaan api neraka. Nah, maksudnya apa, Guru? Sebelum kita dakwah kepada orang lain, kita dakwahi dulu diri kita sendiri. Kita nasihati dulu diri kita sendiri dan orang-orang nang menjadi tanggung jawab kita. Bini, anak, mintu tuh. Nah, jadi ketika kita menyampaikan misalnya babnya jadi misalnya tukang baca kitab atau penceramah atau mubalig lah. Nah, niatan kita menyampaikan ilmu itu, baik itu berkenaan akan Amar ma'ruf, menyuruh kebaikan, atau nahi munkar, mencegah daripada kemungkaran. Niatan kita, nasihat itu kita tujukan untuk diri kita sendiri dahulu. Ittaqullah, jar kita misalnya nih, khatib Jumat. Atau usikum wa nafsi bitaqwallah. Ya kah? Bertakwalah kepada Allah. Nah, kita menyampaikan itu di hati kita, kita menasehati akan diri kita sendiri dahulu. Bukan hanya sekedar orang lain nang kita nasehati, tetapi utamakan ketika menyampaikan akan satu nasihat, kita niatakan nasihat tadi untuk diri kita, keluarga kita, nah, dan orang lain, dengan harapan mudah-mudahan kawa maamalakan mintu tuh. Dan orang yang pekerjaan atau aktivitasnya nang yad'una ilal khair ini, ya kah, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ini, ujar Allah Ta'ala, wa ulaika humul muflihun. Orang nang menyampaikan akan nasihat, akan papadah, ni orang-orang nang bauntung. Bauntung di dunia, bauntung di akhirat. Ya kah? Nah. Jadi bagus nih. Bagus artinya tuh dari siapapun kebaikan itu taterima. Dari kanakan kah sekalipun. Ya, jar Sayyidina Ali tuh, karamallahu wajhah, "Unzur ila ma qal, wa la tanzur ila man qal." Ikam lihati nang disampaiakannya, jangan memandang urang nang manyampaiakan. Bah, guru ai anum pada ulun, pina musti pulang nih, ya kah? Majlis, membuka majlis, urangnya anum, tapi nang disampaikannya bujur, terima. Ya kah? Biar harat pakaiannya, mantap nang kaya pakaiannya tuh, nang setengah wali, tapi nang disampaikannya salah, jangan diterima. Jadi nang kita pandang itu yang disampaiakan, apa nang diucapakannya. Bilanya diucapakannya tu bujur, biar meskipun dari nang kakanak, umurnya anum pada kita, tapi bujurnya menyampaiakan, terima suai. Jangan gengsi. Wah, apa mendengari? Anak hanyar lahir, wah, sombong banar. Tuha unda pada inya. Talawas unda hidup, tabanyak unda makan uyah, wah. Jadi jangan kanakan cocok kaya penyangitan pian kaya iwak wadi, ya kah? Banyak makan uyah. Jangan. Pokoknya bilanya itu kebaikan, meskipun hatta misalnya dari orang nang mungkin bahasa kita orang nang kada seagama lawan kita, tapi kebaikan nang disampaiakannya, kita menerima akan kebaikan tadi, nang perkataan nang baik dan bujur tadi kita terima, ya kan? Apalagi misalnya dari orang nang bailmu jua, nang alim, jangan gengsi, jangan ada gengsi di hati sorang. Tadahulu ulun tamat guru ai, bujur ai tadahulu nyawa, tapi bab ilmu nang itu nyawa kadada. Tarima. Inya tu bisa menyampaikan jua di menggawi gin mun tagawi. Nah, sangka jahat kita lawan urang sudah. Selama itu kebaikan yang disampaikan, terima. Mintu tuh. Ya, belajarlah menata hati kita semasing-masing, ya kah? Jangan nang apa istilahnya tuh ada rasa hasad di hati, rasa dengki di hati. Sama-sama tamat misalnya pondok, Su ai. Nang saikung tamat, nang saikung tamat, nang saikung misalnya bahasanya tuh tapakai, nang saikung kada tapakai, lalu nang kada tapakai ini bahiri lawan nang tapakai tadi. Nah, jangan nang kaitu. Nang tapakai pulang jangan sombong. Jadi sama-sama jaga hati. Nang tapakai alhamdulillah, nang kada tapakai alhamdulillah jua. Nang nyata sagan seorang dulu ilmu tuh. Dan kadada kewajiban harus kita ini menjadi seorang guru. Maksudnya tuh, apakah ketika kita sekolah niatan kita handak jadi guru? Kada kalo. Kenapa jadi sekolah pondok masuk? Handak menuntut ilmu agama. Titik, dengan situ aja. Tamat kena jadi guru atau kada, itu lain urusan kita. Ya kan? Nang penting kewajiban kuitan lawan kita terpenuhi sudah. Artinya kuitan wajib melajari kita, sidin kada bisa, lalu sidin sekolahkan kita di pondok. Nah, kewajiban sidin sudah tergugur lawan kita, sudah menggugurkan kewajiban sidin. Perkara kena handak jadi penceramah, handak jadi khatib, handak jadi tuan guru, itu urusan Allah Ta'ala. Nang jadi ulamanya, nang jadi penceramah, nang jadi tuan guru, jangan sombong. Nang kada jadi napa-napa, jangan bahiri. Barataan bagus. Mintu tuh. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ya. Artinya Allah Ta'ala menjadikan kamu sebagai sebaik-baik umat yang dikeluarkan, yang dilahirkan. Ya. Nah, buat membetulkan akan manusia, menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah daripada yang munkar, dan beriman betul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pujian Allah Ta'ala lawan umat Rasulullah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Ya kah? Syaratnya napa? Jadi umat nang terbaik ini ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh orang berbuat kebaikan. Artinya tuh seorang berbuat baik kemudian menyuruh orang, kada nang sekedar menyampaikan aja tuh. Rugi kita. Wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah daripada akan kemungkaran. Nah, di ujungnya apa? Wa tu'minuna billah, dan beriman bujur lawan Allah Ta'ala. Nah, artinya beriman bujur lawan Allah Ta'ala napa? Kada mensyirikakan lawan nang lain. Ya kah? Ketika beribadah, tujuan kita napa? Lillahi Ta'ala. Kada ada nang handak nang lain selain daripada Allah Ta'ala tuh. Nya kena macam-macam sesuai was-wasnya datang. Asalnya bagus waktu awal-awal nih, awal-awal masalik, jaka bahasa orang nang handak ma'rifat lawan Allah Ta'ala tuh, di awal-awal perjalanan niat baik misalnya sudah. Nah, kena datang ujian-ujian nang macam-macam, bisa terubah niat tadi. Nang aturannya lillahi ta'ala, nah bisa kena macam-macam di dunia kah nang mahaur kita nih. Nah, itu tuh. Jadi, wa tu'minuna billah. Artinya pegang akan keimanan kita ini, ya kah, sampai akhir hayat kita. Senantiasa kita meminta nang husnul khatimah tuh. Indal maut, ya kah? Sebab kadada yang menjamin kita. Kadada yang menjamin. Adakah nang wani memadahkan kita ni selamat? Kadada nang waninya. Lalu khauf dan raja itu beimbang di hati kita ni, sesuai arti khauf tu napa? Takutan kalau pina nang ngaran Allah Ta'ala sidin sakahandak sidin, iya kah? Sidin ada beisian, iya kah? Nang harus bagi sidin, artinya tu tasarah sidin. Arti tasarah tu kada kawa nang lain memaksa-maksa. Biar secara zahir, secara adat misalnya nih, harus nang kaini secara adat. Sidin kada mahandaki, kada terjadi. Hari muru, kadap suai. Kalau secara adat pasti hujan. Secara adat ngarannya. Apakah harus ketika hari muru tadi hujan? Dan itu perkara nang harus bagi Allah. Arti harus bagi Allah tu tasarah sidin. Ini harus bahasa Arab lah, lain bahasa kita Indonesia. Mun bahasa Indonesia wajib ngaran harus tu, ini harus bahasa Arab. Arti harus tu napa, Guru? Ya kah? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuh. Memperbuat sesuatu nang mungkin atau meninggalkannya. Hari muru kadap, amun kita hitung secara logika akal dan adat kebiasaan bahwa nang kadap banar ni pasti hujan, menurut akal kita, ternyata kada sing hujanan. Itu perkara nang bulih, nang harus bagi Allah Ta'ala. Nda indah mahujanakan, jar Tuhan. Ketika hari panas, nang logika kita kada masuk akal atau perhitungan kita secara adat kada mungkin hujan, Allah turunakan hujan. Kadada yang kada mungkin bagi Allah Ta'ala, itu perkara harus. Tasarah sidin. Itu tuh hikmahnya supaya kita nih jangan bepegang lawan amal. Perkara harus. Wajibkah bagi Allah Ta'ala misalnya nih memasukakan urang nang baamal ibadah tadi ke dalam surga? Kada wajib. Kada wajib. Itu tasarah sidin barataan. Nah, jadi kenapa baamal pang kita nih, Guru, di dunia nih? Allah Ta'ala menyuruh. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Bahasa kita, tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali tunduk barataan lawan Aku. Sumbahyang, ya Tuhan. Nah, masih kita sumbahyang kita. Lalu ketika kita kawa menggawi sumbahyang, kawa menggawi puasa, kawa menggawi ibadah-ibadah nang lain, apakah karena kita menggawi tadi lalu kita menganggap itu nang memasukkan kita ke surga? Jangan pernah menganggap atau sampai berkeyakinan di hati amal ibadah kita ni nang memasukkan kita ke dalam surga. Kada. Nang memasukkan kita ke dalam surga samata-mata rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pang, Guru, sumbahyang digawi tadi apa, Guru? Tuhan menyuruh. Mintu tuh. Jadi kada mabuk-mabukan pang, Guru, jadi kada manu binian pang, Guru, jadi kada bajudi pang, Guru, Tuhan manangati. Itu tuh titik sudah. Jadi kaya apa, Guru? Tatap sumbahyang digawi, maksiat dihindarakan. Karena kita ini sabab pulang nih, sabab syariat. Nah, kita ini kan jangan ilmu sabuku. Ilmu sabuku tuh napa gerang, Su? Sabutingannya, sabuku tuh bahasa urang bahari, Su ai. Sabutingannya hakikat melulu, syariat lapas. Ya, nang kada basumbahiangan lagi, tasarah Allah Ta'ala aja, surga kah naraka kah. Bujur di hakikat. Cuma kita nang nangkap ni syariat ada. Dan ilmu syariat tu Rasulullah nang maajarakan. Amun kita mahapak lawan syariat, sama mahapak lawan Rasulullah. Rasulullah menggawi lawan syariat. Basumbahyang, hatta sampai nang sunat pun sidin gawi. Sumbahyang sunat tu jauhan lagi nang wajib. Kenapa kita ketika mengaji ilmu tasawuf malah maenteng-entengakan sumbahyang? Nauzubillah min dzalik. Sabuku, ya, sabutingannya, jar bahasa guru bahari. Urang tu lengkap. Hakikatnya ada, syariatnya jalan. Nah, hakikat syariat digawi, makrifah Allah berikan lawan kita, buah dari menggawi syariat hakikat tadi. Hakikat di dalam andaknya, Su ai. Boleh dikeluarkan ketika bab taklim, dalam pengajaran boleh kita buka. Artinya barataan ini kehendak Allah Ta'ala dalam bab pengajaran. Syariat tetap jalan, kita sumbahyang, kita puasa, kita. Cuma ketika menggawi akan ibadah tadi, kita yakinakan di hati bahwa 100% ibadah nang kita gawi ini tadi adalah tolong dari Allah Ta'ala jua adanya. Dan ketika kita kawa meninggalkan akan maksiat, oh ih, tolong dari Allah Ta'ala jua adanya kawa meninggalkan akan maksiat tadi, suai. Lengkap am sudah syariat hakikat digandeng. Ketika syariat hakikat digandeng, Allah beri akan makrifah, buah daripada kawanya kita menggawi syariat dan hakikat. Amun melulu syariat jua, suai, lepas jua. Ketika sembahyang, kita mengakui aku nang kawa sembahyang. Lalu betetagih lawan Tuhan, "Ya Allah, mana pahala ulun? Ulun taat lawan pian. Berarti ulun masuk surga ni karena ulun beribadah di dunia." Luput jua, suai. Kada bahakikat tuh. Alhamdulillah. قال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Yang artinya orang-orang yang beriman, baik itu laki-laki dan perempuan, sebagian mereka itu menjadi penolong bagi sebahagian yang lain. Ya kah? Jadi orang-orang beriman ini sebagai penolong bagi orang-orang beriman yang lainnya. Maksudnya apa? Ya, saling keterikatan kita ini dalam hal seagama. Jaka bahasanya tuh kita nah menganggap orang lain dari kita, nang lain kula kita nih, tapi inya agama Islam. Nah, kita anggap, kita jadikan inya itu sebagai dingsanak seagama. Bila kawa kita di hati menanamakan nang ba'duhum auliya'u ba'd, penolong bagi sebahagian dengan bahagian yang lainnya, nah, niscaya aman tentram suai di dunia ini. Kanapa jadi bakalahian? Kanapa jadi zolim? Nya kada sadar, kada ingat ini dingsanak seagama. Orang Islam satu sama lain itu adalah badingsanak di agama. Masa kita lawan dingsanak zolim? Masa kita lawan dingsanak kada baik? Ya, masa kita lawan dingsanak culas misalnya? Nah, ketika kita menyadari, oh, dingsanakku seagama, nah, baik kam. Nang lain maanggap dingsanak, nang lain pun bersikap nang kaya itu jua, nah, maka rukun rahayulah dalam suatu masyarakat. Di masyarakat tu nah bila ada perasaan ini dingsanak unda seagama. Ya kan? Jadi rasa saling peduli itu nah ada. Kenapa zaman semakin ini semakin berkurang rasa tenggang rasa, jaka bahasa orang dunianya nih, supaya tenggang rasanya berkurang, itu tadi pang sudah. Kita nih jauh daripada tuntunan-tuntunan agama. Tuntunan agama tuh jauh kita. Kadang kita membaca aja ayat-ayat nang kaya ini nah. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Laki apa, orang beriman laki-laki dan orang beriman perempuan. Nah, mereka tuh sebahagian dari sebahagian mereka adalah sebagai penolong, ya. Bagi yang sebahagiannya, nah, sekedar kita baca, tapi balum kawa maamalakan kita. Buktinya napa? Terkadang kita kada peduli lawan jiran tetangga kita. Handak makan kah kada kah, urang di higa sorang nih, yang penting sorang nyaman. Nah, ini nang tenggang rasa kadadanya, kada nang kaitu. Sebagai urang beriman, kita ada punya kewajiban jua lawan dingsanak kita seagama, jiran kita nih. Hatta sampai kepada urang nang kada beiman pun ada jua kita kewajiban untuk menjaga akan kedamaian. Bedosa kita supaya mengganggu urang nang meskipun nya tu kada seagama lawan kita. Bedosa kita mengganggu inya. Nah, kecuali urang nang kada seagama tadi mengganggu atau memerangi lawan kita. Nah, maka lain babnya pulang ini. Selama inya hidup rukun aja lawan kita, selama inya menghormati lawan kita beribadah, nah, kadada bab nang jihad nang, apalagi sampai nang bom segalaan, bom bunuh diri itu. Islam ni agama nang rahmatan lil alamin. Sebagaimana Rasulullah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami mengutus engkau, wahai kekasihku Muhammad, sebagai rahmat bagi seluruh alam. Bukan hanya kepada orang Islam, hatta kepada orang kafir, bukan hanya kepada manusia, hatta kepada binatang sekalipun. Makanya saya disunahakan penyembelihan, nah, ini parak sudah kurban kalau so. Nah, penyembelihan tu disunatakan parangnya, parang kalau menyembelih sapi atau kambing tu disunatakan tajam, suai. Artinya tu tek, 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 sudah. Jangan nang sampai layat, masian 10 menit menyandang hanya mati sapinya. Nah, jalim benarnya kita lawan binatang sekalipun ada aturannya. Rahmatan lil alamin. Jadi bilanya kita kawa maamalakan betul-betul bujur-bujur akan agama Islam ini, nah, nyata atau terlihat daripada akan keindahan agama Islam ini tadi. Sangat keliru dan jauh banar daripada ajaran Islam urang nang mahaur-haur, mengganggu daripada urang lain. Agama urang lain pun jangan diganggu-ganggu. Hati-hati jua pengajian ya Allah, jangan sampai nang taumpati nang apa bahasa wahini radikalisme, nah, bahasanya radikalisme, ya kah? Munnya masih inya baik aja sesama antar umat beragama tuh, kada boleh kita menyakiti orang lain. Dan jangan sampai kita nih pulang kalabihan toleransinya. Inya maadakan acara inya, keagamaan inya, sudah kita sekedar kita kada mengganggu, cukup sudah toleransi kita. Artinya silahakan dingsanak kita nang sebangsa bahasanya menjalankan agamanya, kita sudah ai jangan umpatan jua sudah. Toleransi ini guru ai jar. Misalnya umpat jua ke gereja masuk, apa? Nang kita kadada kapasitas untuk di situ. Lain misalnya nang pemerintahan naka perlu sambutan atau napa, itu kan babnya beda. Nang kita nang kenapa-napa nih. Ya kan? Jangan jua dicampur adukan. Ada filter bahasa urang wahini sudah. Jadi toleransi jalanakan, tapi akidah tetap kita utamakan. Jangan nang alasan toleransi lalu umpat jua ke situ. Buhannya benyanyian misalnya di gereja umpat jua surang, toleransi guru ai. Nah, lapas am. Kada pas manuk toleransi. Jadi lana a'maluna wa lakum a'malukum, lakum dinukum waliyadin. Ikam agama ikam, silahkan ikam mengerjakan, menggawi ibadah ikam. Nah, kami menggawi ibadah kami jua. Nah, kita kada mengganggu inya, mempersilahkan inya, memberikan misalnya memfasilitasi bahasa wahini, ya kah? Misalnya nih, Mungkin misalnya rumah kita, misalnya parak lawan tempat ibadah orang lain, nah, kita bukakan halaman kita, misalnya ini orang ini menggawi apa ngarannya ibadah inya, kita bukakan pagar, misalnya aja handak parkir di sini nah, silahkan aja, toleransi. Kita jagakan keamanan kendaraan inya, toleransi. Kada perlu kita umpat ke sana, itu lain buhan kita, lain keyakinan kita. Ini pintangan kita menyiapakan tadi fasilitas tadi, ya kah? Toleransi ngarannya. Kada perlu nang umpat masuk ke sana misalnya tuh. Memahami toleransi ini. Jadi mun kita bujur-bujur memahami agama Islam, mengamalakan, oh, luar biasa. Luar biasa, ya kah? Jadi orang beriman itu sebahagian penolong bagi sebahagian yang lainnya. Artinya apa? Sama-sama orang beriman adalah saudara. Seagama. Mereka menyuruh mengerjakan yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar. Nah, itu tuh. Sama-sama ini nang baik, sama-sama ini nang kada baik, maksiat, sama-sama hindarakan, sama-sama jauhakan, ya kan? Mendirikan akan salat, menunaikan akan zakat, dan mereka taat kepada Allah, ya kan? Dan Rasulnya. Mereka itulah yang akan diberi Allah rahmat. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Orang-orang nang mampu melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, kemudian yang menganggap dirinya ini apa, dingsanak lawan orang beriman nang lainnya, nah, maka apa anunya, fadilahnya, so, sayarhamuhumullah, niscaya Allah senantiasa memberikan rahmat kepada orang-orang tadi, suai nang amar ma'ruf nahi mungkar, nang inya menganggap orang Islam nang lain dingsanak lawan inya. Bila sudah Allah memberikan rahmat, nyaman am hidupnya sudah. Ya kan? Nyaman am hidupnya sudah. Allah Ta'ala sayang lawan inya. Bahasa kita, Allah Ta'ala sayang lawan orang-orang nang beriman, nang orang beriman tadi menganggap orang beriman lainnya saudara lawan inya, dan inya pulang kawa amar ma'ruf nahi munkar, Allah akan senantiasa memberikan rahmat lawan inya tadi. Kemudian di antara nasihat-nasihat yang berikutnya tentang menyampaikan ilmu agama, wallahu a'lam bissawab, ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaiton. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Ilahana tub alaina taubatan nasuha wa hawwil ahwalana ila ahsani hal ya kabir ya muta'al. Ya maulana ya mujib ya hadirul la yaghib, tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin qarib. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillah min ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyuba mulimina wa la tazhab bi barakati ulimana ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam bi fadlih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Minta ampun, minta ridho, minta halal dunia akhirat.